Чӑваш Ене ЭпиВакКорона вакцина килме пуҫланӑ. Аса илтеретпӗр, халиччен пирӗн патра пурне те «Спутник-В» вакцинӑпа прививка тунӑ пулнӑ. Халь килне шӑнтмалла мар, ҫавӑнпа та ӑна больницӑсӑр ялсене илсе кайма та меллӗ пулӗ. Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, 1600 доза вакцинӑна медицина организацийӗсене тата прививка пункчӗсене ҫитернӗ. Пурӗ вара вакцинаци пуҫланнӑранпа 124 000 ҫынна прививка тумалӑх эмел кӳрсе килнӗ. Аса илтеретпӗр, прививка пункчӗсем больницӑсенче ҫеҫ мар, суту-илӳ вырӑнӗсенче те ӗҫлеҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫитес кунсенче кун пек пунктсем Шупашкарта Сад микрорайонта, тӗп пасарта тата Мегамолл суту-илӳ лапамӗнче пулӗҫ. Ҫавӑн пекех тухтӑрсемпе медицина ӗҫченӗсене ӗҫ вырӑнне те чӗнсе илме май пур.